Karbi Anglong Autonomous Council along aron repen borengang hoi kepek bu alam ki pini pena penle ke klang lapu kalilo. Bonta komat ne ke chok chevek abang pu bang piapan akang sai ke thedung po alam the ke klang ke theglong abang ke avelang pule pudeta henone. La sojok Karbi Anglong Autonomous Council along lapusan alam ki ave pinji aphan puke mathaun e pena sonsi dokoklo. Kidamtang penanar ni pena prang pen Karbi Anglong Autonomous Council ke parlo Joint Director of Health and Family Welfare lapen Soil Conservation asai kamalong borengang hoi ke papleng along miridli sa teng penle ki pikalipu podmotiron pen arisang ho lapen penangan hamphang asong atum pen Karbi Anglong Autonomous Council adon ria thengno along arni hot hepin pen chesonglo bonta piniar nianta aron re pen thangnat akang sai theglong lepusi kedamtang pai pai ni phai kep arni Dipu Press Club asai hemalong puthot phirang kiang no kibang nang puta podmotiron pen ningje Damtang hala illegal appointment soil conservation laben Helen Family Welfare Department aputhak kedamtang ani nilitum pinpur dami kedamtang ani nilitum labangsu illegal appointment aputhak council adon ri long setami chesong ponang ko laben Karbi Anglong Autonomous Council ka chari ki thegi ding atum RD ne PPA jok sai jok ni thongkep setami nilitum chesong ponang ko aphijong Election Code of Conduct dui kokma nilitum malam so sangi koklo apen Election Code of Conduct lapen election conduct de dapi alang litum haide dapi CM ke hai alang li public domain mate social media long dapina nilitum theglong lo alang li kaning je pondo je Karbi Anglong Autonomous Council thengno ge chesong ponda da lebi alang litum justice nang legi hok petakang sai nang legi blotang te isi alang litum hin pen representation complaint letter or memorandum isi nang palik no pusalang li ningje lo lapen alang li inside po pusi rata hom jai lo lam chak chipi lo labang so alang li lam chak chipi ateng nilitum ke damtang 11/7/2022 memorandum ke lai khan lo alang li CM ke heban alang li chamber lo nilitum memorandum thonamik lo memorandum thonam ben alang inside pon po pusi nilitum lam chak chipi no pon so dami pini yar nian ke Chekloijon plengi kailo kopi ko sono ne ko anang dengno ne alang litum katarlip lapen ko mama maji kangsai kono ne ko ma officer dakong chala pon ma si alang litum neping nang lo ne disciplinary action enang lo ne ko alang litum pinier nen ta ra thong jalong tangdak de lo lapen hala ni dum chini ram teng lo tang te hala aron re pen borengang hoi chapalong ho tum ta pinier nen ta alang litum duty damik bom la alang litum in thani gela asi naso putha ke ni tum ning dup piklo lasi labang so ning dup ka chapaklang ma si pini litum press meet sa me phaponang ko Aron re pen borengang hoi ke peka puthak podmotiron lapen arisang ho phan tokjir pen complaint letter nang pinun ni ke chok che bang pu bang phiaphan insai popu Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lamchak nang pilo bonta bangso alam chaka teng pen nilitum complaint letter sitami pilo bonta aron re pen Joint Director of Health and Family Welfare lapen Soil Conservation asai kamalong aron kalipin pen borengang hoi chepalong atuma phan thangna dakang sai theglong le ajok Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang phan ningkang samse chipaklang hiderlo lasi labangso illegal appointment apu thakni litum ki puji ge prabjin pen labangso illegal appointment apu thake alang litum non litum nang chong dun deprived candidates alang litum del ke sunji poli labangso ajutang lang no illegal appointment aronde pen pibom lang bete pini nili da theklo meni pinabla theklo meni pinabdi ke komane akar bi apho komane englong so alang litum phobom po lagi nilitum del ke sunji poli lo lagi lasila so puthak bangke council atum prabjin pen kachapakeng kenang sot athe aron re pen pibom lang bolo de hala ka charlie atum ke akai ka tikuk do ko akai kan hok do ko non alang litum lang ekdam tha alang litum me hong se ka charlie lo wo phison me ka la pen aron pen pute kelong nang gi to no se me council ban ki pipon pe da joine ko mane contractually claim nang dolo ko mane private institution mane private pharmacy long claim pon nang dolo la pen alang litum kilong ngai nang je salary da non mang long ko ne alang litum hem ke pangreng sungkrung no ka charlie da alang litum ke kana hok la puson do News Report Karbi Anglong Live